Shalom. Huria nani haolongan di bagasan guari Tuhatta Yesus Kristus. Adorak sotapuka parminggota tabuat partikian martang yang nahohom martang yang mahita. Amin. Tapuji Tuhata, mari dehita siap buku ede nomor 4 ayat sada saat rodi ayat tolu. Hite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guari to di parbadia, na tumopa langit do tanoon. Amen. Mangasahon debata, say hamonanga do ulahonota, ngot maho ale parhinaloan, tarsunggul maau di buah siang hari, pujiok kumaho di tonga-tongan yak kabangso, ale Tuhan, edehonok kumaho di tonga-tongan ni akka marga. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ale Tuhan debata,
Hodo haroroan ni dame dohot holong ni roha. Sailehon jalapahot madihami roha si songoni. Ramo tima akan aposom maradopon pangasungi ni sibolis. Asa malua na sida sian pangujunan dohot sian biar ni roha. Hodo totong haposan dohot partano batuan nami. Saito gumahami di dalan sidalanan nami, alani anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangihok kamu ma patik ni debata, tersurat di Sada Kronika, bidu 20 sia ayat 10 sada. Songonon madidok. Aigok dihodo ale Jehoba hati bulon, dohot hagugoon, dohot hamuliaon, dohot hatongamon, dohot puji-pujian. Gok dihotahe nang saluhut na di Banua Gijang, dohot na di Tanoon. Gok dihodo ale Jehoba harajaon, jala dipatibulho dirim di atas ni saluhut ni namar jujungan. Olat nido sahatna, atong rap mahita mangidugogo tutuhan debata, lau mangulahon nahobar tu patik nai. Ale Tuhan debata, saya pergugui mahami, mangulahon nahobar tu patik mi. Amin. Tolong
Hatopoti madusata tuadopan ni debata. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang. Hodo na patupahon hasisaan ni dosa, dihalak na dangulon, marhiti-hiti anak haholongan ni roham. Saya si maroham dihami, akka na mangarsakon dosa nami. Saya sahapi ma, tubagasan rohanami hasisaan ni dosa nami. Lehom matuhami todim na badiay, aso nangganggu rohanami di asi ni roham. Alay asahot rohanami marhapor siaon, laho manggotapon nasa dosa dohot roha portibion. Asahu pasahat hami diri nami tuho, gabi pilihan na mangulu, jalan na badia, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigima hata baga-baga taringot tu hasesaan ni dosata. Songonod do hata ni Tuhan Jehovah, nunga pola hupasisi akka pangalosim songon obun, jala songon obu manorop akka dosam, say mulak mahotuau ayaw do si paluaho, hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Tabigema hatani debata nagabi turpuk epistel di mingguta sadarion, tersurat di 2 Korintus bidu 12 ayat 2 saat roh di ayat 10. 2 Korintus bidu 12 ayat 2 saat roh di ayat 10, tajahama marsikat sorin. Di bagasan Kristus hutada sada jolma, nunga 14 tahun salpuna tarhisat halaki, roh dilapis patuluhon ni banua gijangi, manang na di bagasan dagingna ibana ujui, manang di balian ni dagingna dang huboto, debatado ubotosa. Natarhisat do ibana roh di paradiso, jala di begedo hata naso tarhatahon, naso jadi dohonon ni jolma manusia. Jala nang pehupa puji-puji diriku, dang naso marroha audisi, ay sitong do hataki, alay huorom namay, unak sumurung au dirajumi halak, sian nani idana dohot binegena diau.
Toluhali dohu pangido sia Tuhani asa sumuruti sia nau. Dibaheni sonang dohu ilala di bagasan akahagaleon, pangaleayon, hasosahan, pangalileon, dohot hagugutan alani Kristus. Ay jupagaleaw, disido au margogo. Olat nido sahatna. Martua doa kana tumangihon hatani debata, jala nau piopsa. Amin. Tahatidak ko mahapor siyaw tay, songon na hinatidak ko ni dongata sa hapor siyaon di sadok portibion, rap mahitamadok. Au porsia di debata Jehovah, ido ama pergugo na suhatudosan, na tumupalangit dohot tano. Au porsia di Jesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadey, imana tinubuhon di si Maria, na gabi-gabi siya to di parbadia, at dorang suhabubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hao pinarsilang, na tuat tu banuatoru dung ditanom, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hudul tu siamun ni debata Jehovah, amanai pargogo na suhatudosani, di sima ibana pamamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea ditod di parbadia, jaladong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akka na badia, dohot di asisaan ni dosa, dohot di atay na madok, mulak mangulu sugot daging ni halak naong mate, dohot di hanguluan na sorasuda. Amen.
Kabige mai di puji-pujian sian punguan ina HKBP Rungkut Surabaya.
Shalom. Parjulma hupasahatami tuakka damang do dainang soninang kanaposo, soninang tuakka dongan na tohome batujuk Jakarta, jalamar minggu di HKBP Jakarta, tasguarni parhalado HKBP Jakarta, hupasahatami mahata horas madihita salhutna. Hujau kami ama akka odolani tikting di bagasan parminggota sadarion. Guarni parminggota ima minggu paonopodung Trinitatis doho topik debatado par tano batuatta. Parhubas parjamita di parminggota sanari ima inang bibil fruha matondang SPDK nasida mangula di HKBP Rungkut Surabaya. Jala paragedda ima maksitua TSM sinurat MT pajahatikting hamisadiri situa baldik sregar jala bahak dope akkana marhubas di parmingguata sadarion dang apalahu jahami marsadasada. Partangyangan wilayah tapatupa do partangyanan wilayah ima di hari Rabu 10 Juli 2024 pukul 10 walu WIP di Bagasni keluarga YML Simorakir SSN MSN Inang Boru HLS Boru Sitija SSN MSN termasuk wilayah selatan Jala di Patupa di Sopogudang. Napa dua dari Rabu 10 Juli 2024 pukul 10 siang di Bagasni keluarga Amang Letkol CPM TP Huta Barat Inang BPN Boru Simangucong termasuk wilayah barat di Patupa di Bagas Nasida di Asrama Korem. Nah petuluh dari Rabu 10 Juli 2024 pukul 10.30 WIB di Bagas ni keluarga HP Manurung RM Boru Bajarnahor termasuk wilayah timur di Patupa di Bagas Nasida di Purwomartani asaudur mahita maddohoti partangyangan wilayahi. Ruas naib baru mulai sadarion jinalo do gabe ruas naib baru ima naparjolo keluarga Boyke Panggabean Ona Lydia Elpin Lubatobing rap doho tolu yanakon nasida Rosian HKBP Immanuel Dumai alam nasida ima di rumah dinas imigrasi Jalan Jogja Solo kilometer 11,5 Kali Tirto Berbah Sleman termasuk wilayah timur. Ni pangido matu nasida asa jongjong di tempat. Mulai tembak amanginang. Napa duahon keluarga Marihot Octavianus Hutapea, Juana Rusti Monalisa Sipahutar rap dohot tolu yanakon nasida Rosian HKBP Balikpapan alamat nasida di Perumahan Diri Gerahayasa nomor A6 Jalan Durmo Manukan Pojok Condong Catur termasuk wilayah utara. Ni pangido mamusa itu nasida asa jongjong di tempat. Mulai tema Ruas Parguru mulai sadarion jinalo do gabe Ruas Parguru manang calon ruas ima keluarga Alben Nenggulan Rasmin Boru Sida Balok rap doho 2 yanakon nasida maralama di Pasar Stan Maguharjo Depok Sleman termasuk wilayah timur tatangyakoma asa margogo nasida laho maddohoti akkaulau ni HKBP satolup tuaturan dohot peraturan nasida nunga marminggu nakin pukul 10.30 Sunday service sadarion di parmingguon pukul 10.30 di Patupa do parmingguon Sunday service manang parmingguon memakai bahasa Inggris namangihut padidion nabadia khusus dohot sidi khusus sadarion di parmingguon onop 30 di Patupa do padidion nabadia khusus dohot sidi khusus di Garejatta. Namangihut persekutuan doahanna di hari Senin 8 Juli 2024 pukul 15.20 di Patupa do persekutuan doahanna di GKJ Dema Ijo ni pangidoma
tu seksi perempuan asa madohoti ulau ni. Na mangihut ima PA Ina Priscila di hari Selasa, 6 Juli 2024, pukul 10 di Patupado PA di Garejatta. Ni pangido matuaka anggota ni Priscila madohoti ulau ni. PHD Gabungan Seksi Perempuan di hari Kamis 11 Juli 2024 pukul 10.04 di Patupado PHD Gabungan di Garejatta ni pangido matu kaum perempuan asa ria madohoti ulau ni. Tamu ni huriatta sadarion di parminggota saunari rodo tamu ni huriatta ima pungan ina HKBP Rungkut Surabaya Horas Madihamu Kainang. Seminar Seksi Remaja dari Sabtu 10 Juli 2024, Seksi Remaja Patupahon Seminar Pembinaan Keluarga dohot tema Loving and Caring Our Body ni pangido ma tu remaja dohot natoras madohoti seminari dong hujahamen no tiktingon ta putar ma video na satolop tu seminari. Na mangihut Festival Paduan Suara dohot ibadah raya Persekutuan Perempuan HKBP Distrik 18 Jabarteng di hari Sabtu dohot Minggu 10 Juli 2024 di Patupado Festival Paduan Suara dohot ibadah raya maringanan di auditorium di UKDW. Evaluasi semester ni pangido matuak kadewa doh seksi asa di Patupa ma LPJ semester 1 semester sada asa di Pasahak ma paling lambat di tanggal 10 Juli 2024. Pergantian panitia pembangunan. Pergantian panitia pembangunan doho manotopon panitia naib baru di Patupa ma di bulan Agustus dung ditotopon di rapot huria sia Agustus 2024 jalani pangido ma tu panitia saunari aso paradehon laporan pertanggungjawaban. Na mangihut soso-soso taringot tu peliat tahun dohot pelian bulanan. Ni pangido ma tu akaruas na somangalea dope peliat tahun manang na peliat bulanan. Fons Maranata dohot dana sosial Gepulri asa giramahi tamangalehon tu huria. Peliani boy di pasahat tu situa wilayah tu kantor gereja manang tu rekening ni gereja. Mulai tema tu akaruas nau mangalehon pelian bulanan dohot taunani yang giat ma martaba-taba pasu-pasu saja tajalo satu hatta debata. Totok ripe donasi pembangunan. Gurang do kebutuhan dana tu pembangunan ni huriatta mardo mutusima asa sude mahita pasahaton laho mangurupi huriai. Taleho bema tok ripe panitia pembangunan onom 100.000 per keluarga. Boy ma ditabai donasi. Satulup tu kemampuan tabe mulai tema dia kadongan nau mangalehon tok ripei. Na mangihut mardungu ma tu pembangunan ni Cinalo dok tok ripe sian keluarga RB Panggabean boru nababan dungi musesian keluarga G Lubat Tobing boru 5 jutak dohok donasi sian NN songoninang san keluarga situa TSM Sinurat MT HSRH boru Sutio mau lihat tema dinasida. Donasi sound system Cinalo do donasi sound system sian situa marihot hatabunan alumni Naposo ni HKB Peta, dohot FEP Manurung, ST Borusitorus, alumni ni Jemaatta, soninang sian situa TSM Sinurat MT, HSRH Borusitio, mulai tema tong di Nasida. Sumbangan inventaris, ni Jalo Garejatta do inventaris, sada TV Samsung 40 inci sian keluarga situa TSM Sinurat MT, HSRH Borusitio mulai tema di Nasida. Program kerjasama kesehatan Garejatta dohok laboratorium medis umum utama Cito bekerja sama Patupahon screening diabetes mellitus. Ulangi hami kerjasama screening diabetes mellitus. Tuaka ruas na berminat madohoti screening kesehatani ni pangidoma asama daftar tu inaksitua Dr.
Dr. Gigi Nyonya VI Tapubulun berupa jahitan. Mardomu tusima muse perlu volunteer kesehatan asa anggiak ma molo naing adong mangurupi tu kegiatani aso madaftar ma tu inaksi tua Dr. Gigi Nyonya VI Tapubulun berupa jahitan. Haporlu tua ka parhobason perlu dope di gereja tak ka parhobas ima guru sekolah minggu pendamping remaja doho tim musik ruas doho takkan poso na berminat ni pangidoma asa mendaftar tu sekretariat ni garejata. Akan marulang tahun di bagasa saminggon adong do 30 halak marulang tahun hasosorang hatu tubuh dohot 14 keluarga marulang tahun parbagason. Hukuti pami masian Amsal sia ayat 10 sahat ayat 11. Biar mida Jehovah do parmulaan ni hapistaran, jala parbinotoan ni akan abadia do hapatason. Ai marhite-hite hau gadda ari-arim, jala tabba diho akka taon ni ngolum. Ruas namar sahi doho di masa pemulihan adong do pituhalak ruasta namar sahid manang na di masa pemulihan ima di rumah sakit manang di bagas nasida beta tangyakom ma nasida anggiak ma hatok malum jala di patuduh tuata ma gugu di tonga-tonga ni keluarga nasida marhite-hite hamalumon ni sahid. Taringot tu pokok-pokok dua dohot imbauan kebersihan tacahama di bagasar rohat tabe donatur bunga altar na paradihon bunga altar di parminggota sadarion ima hana pertiwi boru silalahi mulai tema dinasida. Na parpudi o taringot tu parhepengom ma doh takka titing nasing na sopola hujahami mersada-sada bui mata jaha di akawe agrup manang na di papan pengumuman tikting. Songonima tikting di parminggota di bagasa sadarion tangihom ma video taringot tu seminar remaja. Silakan operator mutar video. Kenakalan remaja adalah perilaku negatif yang dilakukan oleh remaja yang melanggar norma sosial dan hukum. Fenomena ini seringkali disebabkan oleh berbagai faktor, termasuk pengaruh lingkungan, keluarga, dan pergaulan. Berbicara mengenai pergaulan di masa remaja, kita sudah sangat sering mendengar yang namanya pergaulan bebas. Pergaulan bebas adalah fenomena sosial di mana individu, terutama remaja, berinteraksi tanpa batas norma sosial dan moral yang jelas. Pergaulan bebas sering mencakup perilaku seperti berhubungan seksual di luar pernikahan, penggunaan narkoba, pesta tanpa pengawasan, dan masih banyak lainnya. Siang tadi, terdapat 17.150 kasus kekerasan dengan jumlah korban perempuan sebanyak 15.759 orang dan korban laki-laki 2.729. Nah, ironisnya, berbagai jenis kekerasan terjadi pada anak, baik di ruang publik sekolah, bahkan di rumah mereka yang seharusnya menjadi ruang yang sangat aman untuk anak-anak. Dengan latar belakang inilah, Seksi Remaja berkolaborasi dengan Diakonia HKBP Yogyakarta melaksanakan seminar parenting ini untuk mengedukasi para orang tua dan remaja. Kami dengan senang hati mengundang Amang, Inang, dan teman-teman remaja untuk bergabung dalam seminar parenting yang bertema Loving and Caring Our Body. Acara ini diadakan pada Sabtu 13 Juli 2024 pada pukul 14.30 sampai 18 waktu Indonesia Barat di Gereja HKBP Yogyakarta. Seminar ini akan menghadirkan pembicara-pembicara terkemuka sesuai dengan bidangnya, yaitu dari praktisi, akademisi, dan teolog. Jangan lewatkan kesempatan ini dengan mendaftarkan diri Anda melalui tautan berikut. Kami menunggu kehadiran Amang, Inang, dan teman-teman remaja sekalian. Seminar ini free dan ada door prize-nya juga loh.
martangiang mahita. Ale Jehovah debata amanami di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Gok pamujion dohot parsobauma di pasahat siya nasa rohanami tuho. Didenggan ni basamdo di asin ni roham. Pasadaho kami di bagas corom nabadiaon. Marhite-hite parmingguon nami. Atong go himarohan nami. Rajai ma pikiran nami. Dinanaing marsaur hami dohoto. Marhite-hite hatam. Di bagasan Yesus Kristus martangia kami tuho. Amin. Horas madihita saluhuna. Huriani tuhata nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Songona didok ni upasa ni hita halak batak. Jolo tinitip sanggar bain huru-huruan. Jolo sinukun marga asa binoto partuturan. Nian nunga di botohamu be mungkin margaku. Ala nunga di suarahon amang partikting nakin. Alai asa lam tutakasna partina dauta amanginang huriana huhaulongi hami. Ia hami ima bebel fro Helena boru matondang. Amata marga sitopul rabdo dotita sonari dison. Dua mada danak di hami bawa. Marhobas mahami di Huriata HKBP Rungkut Resort Surabaya. Distrik 10 Indonesia bagian timur. Alanii songon pangiduan nami do. Asa boinya kami rap dohotita dison laho marsaur marhiti parminggota rodohami sian huriata ima kategorial seksi parupuan ni huriata nani dampingan ni amang dewan koinonia jong maju amang koinonia ta iya oma dewan koinonia ni huriata amang sintua J Pardosi inangi boru sibuea. Rabdo doho piga-piga dison dongan situata adong inang sintua boru simbolon, sintua boru simanjuntak, amang sintua hutasoit. Rabdohot inang parupuan ni huriata. Alani sahat ma tabe na sian huriata kabe rungkut tuhita amang inang HKBP Yogyakarta horas madihita saluhuna. Selamat hari Minggu madihita. Iya. Songoni majolo ate selanjutnya anon manang nadong pe partuturota dipudi mahita marsejalangan ate mangina. Iya. Pesalmen bidu 40 ayat sada sahat rodi ayat 15. Oma nagabe ojahan lasni rohata di mingguta sadarion minggu paono pondung trinitatis. Pesalm bidu 40 ayat sada sahat rodi ayat 15. Songono mahatan itu hata takasma tapai hutihut di bagasan rohata. Edesian aka anak ni Sikora. Tibuldo Jehovah jala pujian situtu di bagasan hutan ni debatata
di atas dolok habadiaw nai. Denggando martaga habing silas ni rohan niliat portibiodo dolok sioni. Suhina tukan utara, hutan ni raja natibuli. Tahu partano batua do debata, tartada di aka bagas nasida. Ai idama marluhu do aka raja mandapoton. Hapedung di ida nasida, pitor tarhatotong do. Mabuk bedo nasida mapurus. Akahitir do nasida disi, mangahe songon boru-boru nalau mangit tubuh. Diropuhi hodo aka parau tarsis marhite-hite alugu sian habicaran. Sumatu barita na hubege hami do huida hami, di bagasan hutani Jehovah Sebaot, di bagasan hutani debatatai. Sai pahoto ni debatadoi rodi saliling lilingna. Ditibang rohanami do ali debataasi ni roham di parsitongaan ni Joromi. Sumatu guarmu do baritam ali debata rodi ujung ni tanoon gog hati gurado siamumi. Marlas ni roham adolok Sion. Marolopolok maka boru Juda ala ni panguhumu. Hal yang hamu masioni jalaliati hamu. Bilangi hamu maaka partano batuan nai. Takasi hamu ma parik nai. Sigati hamu maaka bagas nai. Asa tarpajojor hamu tu pinopar musogot. Pabua debata, odo debatata. Rodi saliling lilingna, ibana manuguhita, rodi hamatean, ima saha ni turpuktai. Huriana hinaholongan di bagasan Kristus Yesus amanami inanami, sada barita naung hea mungkin tabegi, ditiki masa perang dunia yang kedua. Adong masa halak tentara natongon dilili musuna sahat tuharangan. Jala martabuni do ibana tusada liang. Taboto do liang kan amanginang tusada goa. Dia bersembunyi di satu gua yang tidak besar juga tidak kecil, pokoknya muatlah masuk ke situ manusia, ke dalam gua tersebut. HP lam dijonoki musunai do ibana tuliangi. Ala diboto musunai do ibana lau martabun itu sih. Roma musunai ujungna gabe mabiar ma tentaraon gabe tahutan situ tu ma ibana. Ala Roma tu si nanaing manakup ibana. Sotung tertaku pau inama di bagasan rohana. Alania manginang ada dua pilihan yang harus dia lakukan saat itu juga. Pilihan yang pertama adalah bunuh diri daripada ditaku pau ina rohana tumago ma mate manikot ma audison. Ina rohana di pilihan naparjolo. Di pilihan yang kedua, dia mengharapkan ada mukjizat yang terjadi padanya daripada Tuhan. Jadi ada dua pilihan, yang pertama dia membunuh diri, yang kedua dia mengharapkan mukjizat Tuhan. Untuk kasih dia supaya Tuhan memberikan mukjizat dan dia mengalami hidup kembali. Alani ise martangyangi may bana tutuhani. Didokma di bagasan tangyang nai. Ali Tuhan sayramoti maaw. Ima didok di bagasan tangyang nai. Lam didadati martangyang. Boha mahala na hapusokan martangiang soi nama tangiang hibul
amanginang. Atar songok kita doi, molo ngahira-hira sosak parnguluon, anggota ngiangon, gomos do pinasaha tu Tuhan. Songoni matentarai nakin pasahaton tangyana, tidak dati mamartangiang tu Tuhani. Tuhan, asih maroham. Pajongjong ma di baban ni liangon, sada tebok, nabui makoli piau. Oma dipangido ibana di bagasan, tangyang nai. Pajongjong ma diau, di baban ni liangon, sada tebok asabui mengaliko piau supaya aku tidak kelihatan. Dia minta seperti itu kepada Tuhan. Asa unang diberi musuku au inay bana. Alana di bagasan pikiran naka mga kainang tembok ima benteng pertahanan yang bisa melindungi dia supaya musuh tidak bisa melihat dia. Ima di bagasan rohana. Jaladang sadia liling topuma di ida ibana di baba ni liangi adong masada laba-laba. Laba-laba na tongon mabahin jaring na pas di baba ni liangi. Apalah pas di baba ni liangi sada laba-laba. Gabi di dokma di bagasan rohana muse. Tuhan tebok donahu pangido. Inay bana ma. Buasa jaring laba-labaon di lehokko. Ina mamuse di bagasan tangyang naon dang margay-gay tau Tuhan ina. Saya minta tembo, tapi kenapa kau kasih jaring laba-laba? Apakah Tuhan pikir aku main-main sekarang? Serius Tuhan. Inay bana ma di bagasan. Saya palua maau sian tangan ni musuku. Nina ibana ma tongon di bagasan tangyang nai. Hapi lam jonok ma musunai jongjong di baba ni liangi naik masuk matu bagasan liangi mangalului ibana. Ujung nagabe pasra ma ibana ka mga kainang. Didok ma di bagasan tangyang nai moloon na matikina inay mana molo na mate na mau Tuhan atong hubahim maparaloan na parpudi tumusuku. Dia sudah pasrah. Moloon na matikina, molo na iko mate maau, hubahe maparaluan tumusuku. Alay tanpa disadari ibana, laos laubotido musunay. Maka musuhnya itu juga pergi begitu saja, maninggalon baba ni liangi, dang jadi masuk tu bagasan. Buasa ala nunga diholipi ditutupi be baba ni liangi marhite jaring laba-labai. Dungi gabe dipikir ibana ma di bagasan tangyang nai moliate ma Tuhan. Di bahekodo HP jaring laba-labaon boy menyelamatkanku. Inna ma di bagasan tangyang nai. Disadari ibana ma HP ternyata jaring laba-laba itu adalah menjadi tembok pertahanan untuk menyelamatkan dia. Hurian itu hata tidak perlu bagi Tuhan untuk mendirikan tembok yang besar, tembok pertahanan hanya untuk menyelamatkan seorang tentara. Tuhan cukup mendatangkan seekor laba-laba, membuat jaringnya, asa bui di palua, ibana sian tangan ni musuna. Dungi di do ibana mamusay di bagasan tangyang nai, ali Tuhan, say saud ma lomo ni roham di bagasan ngoluko. Hurian itu hata na hinaholongan dia ma ipola ni baritai. Nabui idauta. Hobar tu topik ni mingguta sadarion. Nama suaraon tuhita bahwa debatado partano batoata. Itu kan? Bahwa Tuhan itu adalah benteng pertahanan bagi kita. Di ngolut tahun jojo tak anggap
ikon dioloi debatado sudi pangidoata. Terkadang kita merasa bahwa Tuhan itu wajib untuk memenuhi semua permintaan kita, kebutuhan kita. Jojo do tanggap bahwa tembok pertahanan di ngulut tahun ima songon tembok na ikoboi di cakik musuh. Tapi daholan seekor laba-laba do yang bisa menyelamatkan seorang tentara. Siapa sangka seorang tentara dapat selamat dari musuhnya hanya karena jaring laba-laba. Tidak ada yang menyangka, bahkan dia sendiri pun suharna di bagasan pikiran naido masa di patupa debata di tonga-tonga ningoluna. Gabe ujungna di parhatopot ibana ma sesaut ma lomoni roham di bagasan ngoluku. Unang ma lomoni rohaku. Anggona perjeloi na kinaing ma lomoni rohanai di pasaut debata. Tetapi tidak, kata Tuhan. Ternyata harus kehendak Tuhan yang terjadi dan masa di tonga-tonga ni nguluta pribadi lepas pribadi. Oma poin napaduahon, napatuluhon nakamakai nang ada banyak cara untuk Tuhan melindungi umatnya. Amin. Ada banyak cara untuk Tuhan melindungi kita, umatnya. Tidak harus sesuai dengan permintaan kita. Tidak harus sesuai dengan keinginan kita. Tidak harus sesuai dengan apa yang kita pikirkan. Tetapi itu harus sesuai dengan pikiran dan apa yang direncanakan Tuhan. Ido ubahin didok debata si Jeremia. Dada sakapmu sakappu. Ina debata tu si Jeremia. Bukan rencanamu rencanaku. Songon dauni langit tu tanoon. Songonido dauni sakap ni debata. Dan rencana Allah itu bukan rencana kecelakaan dan kematian, tetapi rencana keselamatan. Amin. Halani imolomulak pehanon hita sian bagas joro ondohono tama bahwa semua rencana Tuhan yang terjadi dalam kehidupan kita itu bukan rencana kecelakaan atau bukan rencana kematian, tetapi rencana keselamatan dan kebahagiaan. Ido tabona nagabe hala Kristen. Tai dewa masih Paulus di turbu epistel tai. Kendati pun begitu banyak penderitaan yang dia hadapi, ditiki nama kobasi Tuhani, sampai dia mengalami sakit, dia katakan sampai iblis menggocoh dia, duri dalam daging ini menyiksaku, tetapi di dalam kelemahanku lah aku kuat. Di bagasan Hagaleo Kidoau Margogo. Ikonedo pengakuan ni akan naporsea. Bahwa ketika aku lemah, kuasa Tuhan itu semakin dipermuliakan. Ketika aku di dalam sakit penyakit yang begitu menggerogoti tubuhku, tetapi naing mamarhiti namasai nyata takas wasoni Tuhani. Si Paulus nang hita kamanga kainang. Hurian itu hata nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Di pesalmen bido 40 waluon nakin nang tapayutihut. Mulai sen ayat sada saat rodi ayat 15. Di hatindakon par pesalmen do. Ima marhiti aka anak nisi Kora. Ini adalah kesaksian iman yang menyaksikan, memperlihatkan, mengalami Tuhan di dalam kehidupannya. Di hati dakon ibana do ima debatado partano batuata. Edeta nomor 110 pitu nakingani. Itu adalah lagunya si Martin Luther. Dia juga makatindakon bahwa Tuhan itu adalah benteng pertahanan kita.
Jehovah di batatado partano batuata musuta ikot talu do dibain pangodiata yang musui ima si polisi dang tamanana mga gojol mai dang dapot nama ngatu. Martin Luther juga menyatakan itu di dalam kehidupannya bahwa Allah lah benteng pertahanan bagi dia. Pemasmur pe, bani Kora pe, keturunan penopar ni si Kora pe maka tidakon debatado partano batuhata. Allah adalah benteng bagi kita. Tahu partano batuado debata tartada di akabagas nasida. Di ayat 4 nakin di hati dakon. Tahu partano batuado debata tartada di aka bagas nasida. Molo diduk partano batuan. Aka mga kainang. Benteng pertahanan. Itu bukan hanya sekedar benteng. Bukan. Benteng yang dibuat oleh manusia. Yang bisa dilompat oleh manusia. Bukan seperti itu. Tempat persembunyian. Alai partano batuan ima. Tung sikok situ tudui. Tai dahasi sekop nai di dia ma. Di parade jala di pauli de batado sada huta. Nani duk na ima dolok. Sion. De batado na parade honi. Huta ni raja na tibuli. Ima di ayat na patuluhoni. De gando martaga habing silas ni roha ni liat portibiodo dolok sioni. Suhina tukan utara. Huta ni raja na tibuli. Pakatinda konona. Bahwa debatado na paturehoni. Na paradehoni. Na paulihoni. Huta ni raja na tibuli. Dolok Sion ima gabaran huta na badia. Bukit Sion. Daku boto adok kita ruas ni HKB Jogjaon naung hea berziarah tu Jerusalem jalan dungan nakok tu Dolok Sion. Sudah? Sudah damang? Sudah. Aka ina perempuan? Sudah. Oh, tae. Anggo hami dang dopeda ba? Dolok Sion. Alay saya pinay hutihut may marhiti perdalanan niya ke pejiaran na mulag siyan huta Jerusalem. Jadi hami dung si pulisian Yogyakartaon menabung mamusay hami asaboy hami borha tu Jerusalem. Ma. Amin. Ido. Asa huida hami majo Dolok Sioni di dolok-dolok. Na pinauli ni debata. Inganan ni bagas habadiyaw nai. Ido ubay na dong korama naman daw. O Sion na uli tongam doho. Alamanmu seredo. O hutana jekar nongam doho. Say masih doa tuho. Arun dokor muna song ni emang. Ay hurip punakin inang yang dehonom muna. Huta Sioni. Hah? Ano matin dehok kamu? Hutani Tuhani. Tung soa dong do tudos tusi. Imay. Napola sudete kabililengan non. Huta Sion. Cekar alaman nasere. Kota yang begitu suci, kota yang aduh, kapan aku bisa ke sana? Saya nang mian doa utok tong disi. Hutani Tuhani. Tung soadong do tudosun di manang na huta dia pi. Tidak ada tudosannya. Huta na pinauli ni
debatai. Huta na pinauli ni ingana ni raja na tibuli. Jala debata sadiri do na mabaheni amanginang. Inganan ni harajao ni debata mangodingi sudia kanaro tujuluna di bagasan asi ni roha ni debata. Dihaliangi debatado na ke didokdolok sioni. Parik nai ditakasi jala akabagas nai di sigati. Nah pasti Allah sangat cermat untuk menjaga. Lapatan na penjagaan ni debata secara maksimal. Hidup. Penjagaan pangaramotion ni debata sikopdo sangat maksimal. Asada ngadong HP hagogoon ni Portibion, hurian itu hata, ternyata tidak ada lagi kekuatan dunia ini na boy menembus benteng hutan di debata. Manang na benteng HP, dangadong. Nang pedidok nakin marluhut aka raja di sadok Portibion, rapduhut aka parangan na, lau mandapoton. Alai dang di idana sida na debata sadiri do si jaga hutai. Bahwa Tuhan sendirilah yang menjadi raja si jaga dolok sioni. Pitor tarhatotong do nasida. Mabuk bedo nasida. Mapurus bedo nasida. Marnida hutani debata. Asaido hamuna manami inanami gobaran partano batuan ni debatadoi. Gabe marlas ni roha, jala marolopolop ma situtu pangisi ni dolok sioni. Dia akan membela orang-orang yang akan datang kepadanya. Na parpudi sahalima, debata partano batuata, lapatan nadada holan partahanan, asa unang boy diserang musuh. Alai huhut pertahanan diri ningolun ya kana porsiai asa unang talu tu si taonon. Akana porsiai debatama gabe dolok partano batoa de ibana. Allah lah yang menjadi benteng pertahanan di dalam kehidupannya supaya iman dan keyakinannya itu tidak dikalahkan. Oleh karena penderitaankah itu, si taononi, unang talu binahini parukilon, unang talu turagam ni aka hamaolo. Alani aka mga kainang, diajak mahita luhutna, huria hakabipi di Sandok Portibion secara khusus, mengingatkan kita bahwa Allah lah yang menjadi benteng pertahanan kita. Amin. Sekuat apapun musuh kita. Gogodo si bulisi mangela ha porsiaon ya kana porsiai. Alai dang tuk talu hita hinorhon niaka pangela ni si bulis. Dang talu behita molosonggop parukilon. Dang mabiar behita molosonggop aka permaraan. Dang mabiar behita molo marlauro aka si pikiran. Amin. Kenapa? Karena Tuhan adalah benteng pertahananku. Karena Tuhan benteng pertahanan kita. Partano batoa di hita. Mapurus dosa luhut nai. Tuhanku lebih besar daripada yang lain. Tuhanku lebih agung daripada yang lain. Kalau Tuhan berkarya di dalam kehidupan kita, hasonangam ma ulahonota. Amin. Amin. Na parpudi sahali kamanga kainang unang mahaguguota. Unang mahamorauta. Unang maakapangkad na adong dihita. Jabatan na adong dihita. Nata pangasahon. Alai gugu nasia debatama, serahkanlah diri kita hanya kepada Tuhan yang akan selalu membentengi segala sesuatu persoalan kehidupan kita pribadi lepas
pribadi. Tuhan ta mamasu-masu hita diramoti ma hita saluhuna. Mau lihat godang ma pasahaton nami tuhuriata HKBP Yogyakarta. Di pasu-pasu Tuhan mahuriat tahun nanti amanginang amang parhalado nami meradu hamusu di ruas di HKBP Yogyakarta. Manang napiga godang pe marlauro asa boy berkunjung tuhuriat tahun marlas ni roha mahita disi. Mau liate mata dohok tu debata tipak do huriaon di tonga-tonga ni kota wisata di Yogyakarta. Molo godang pe akatamu naro beribadah tuson haroroan lasni roha haroroan pasu-pasu mai di huriat tahun. Ternyata masih banyak gereja kita HKBP di sana na masih hol berkunjung tuhuria HKBP Yogyakarta. Hami pedohonon nami ma moloro hamu tu Surabaya berkunjung kamu tuhuria HKBP Rungkut. Biarpun itu bukan kota wisata, tetapi HKBP Rungkut siap menyambut. Punguan Parupua P silahkan. Ya enang ya? Iya. Istilahnya apa itu? Kunjungan balasan. Ido. Kunjungan balasan. Dipikiri ketua sesi perempuan namanya. Kunjungan balasan. Manang na punguan ama P ya mang? Dah mang dah? Oh anggue demunay nakin. Gitu. Mantap. Roro hamu tuhuriat HKBP Rungkut. Las dorohan nami di sini. Manang naposo bulung pe. Ya, naposo bulung ya. Manang ruas marsada-sada pe. Molo berkunjung tuh Surabaya. Ah, di Surabaya do HKBP Rungkut tuh sima Jawa Marminggu gitu. Ya manginang ya? Iya. Huriat HKBP Rungkuti sampai sekarang itu jumlah kepala keluarga 78 kakak. Itu. Huripu dohono muna, oh. HP holam manguduki, 70 kakak. Molo huriatan, amang? Ima, opa harus 70. Hah? Opa 110. Wah, 70 kakak. Alai di si, namar hobas. Sian kantor pusat donaro. Amang inang, nagabi uluan di si. Hidup. Nampe pitu pula luka ka, hureta ka berungkuti, di jujung do baringin na. Nampe memek si hapor. Nah ibu tuh hamu ikan, hidup. Songoni mah huriatai. Jadi huria yang masih mulai berkembang, mulai semangat-semangatnya, untuk bersatu padu memajukan huriatai. Sada sonari nandang ulah honota di huriata HKBP Rungkut, ima saya buah kamut bagas santang yang muna manginang lagi proses IMB, izin beribadah. Izin beribadah, itu tinggal satu tahap lagi. Kiranya Tuhan berkenan, itu bisa kita raih di bagasan tahunon. Iya. Anggo HKB Yogyakarta nggak dong bekan? Nggak bekan? Jangan bilang belum. Izin mendirikan ibadah. Jadi tinggal satu tahap lagi yang manginang itu kita Tuhan berkenan dalam nama Tuhan Yesus. Horas madi ita saluna. Tuhan Yesus mama masu hita manang na adigan pe hita museboy pajupang say diramoti de batama hita tuhatama nagabe partano batoan di hita. Amin. Martang yang mahita. Imatutu ale Tuhan hodo partano batuat di hami. Dang tuk akahagogoon ni portibion mangganggu manusai ngulunami akan naporsia tuho. Ay guarmu do toktong na hujau hami. Arian dohot borngin. Molosonggop ragam ni parukilon. Molosonggop ragam ni sitaonon.
hasusaan, tuhodo hami mapurus, jala marsoba. Alahodo natuk mangodingi hami, sian ragam ni akan namasay. Hupuji-puji hami ma, guarmu na marmuliai. Na maringanan di huta Sion, laos hodo nagabe raja di si. Maringan mahwale Tuhan, dingulu niakan na porsea Tuho. Maringan mahwale Tuhan, di bagas joro niakan na porsea Tuho dilihat portibion. Maringan mahwale Tuhan, di tonga-tonga niaka keluarga Kristen, na manjo guarmu na marmuliai. Asa tung hamonangan ma, nagabe jabar nami, di tonga-tonga ni ngulu nami di portibion. Molohodo dongan nami, dang margugu sibulis, mangganggu manusai, marngarupakon haporsiaw nami. Alaguarmu na sun badiai matoktong, hujo hami di ngulu nami si ganupari. Bano nami mabarita-barita nauli itu bagas nami be, barita hono nami matupangisi ni bagas nami, barita hono nami matuna humalia kami, pabuah hudo batu partano batoat di hami. Asa manang isi naro marsobat Tuho, tau marlas ni roha ma ibana, huhut marolopolop mariaya todina. Atong hupuji hami maguarmu, di tonga-tonga ni parminggon nami di son, di Huriam HKBP Yogyakartaon. Pasu-pasu mahajongjongan ni Huriam HKBP Yogyakartaon. Pasu-pasu akan naposom na marhobas di son. Mulai siya nama nami pandita, pandita resort, pandita fungsional, amanami inanami sintua, amanami inanami ruas ni Huriam mulai siya danak, sikola minggu remaja na posobulong sa tunaw lansia pe. Pasu-pasu ma, nahumaliang na pe pasu-pasu ma. Molo marlauro aka ruas ni Huriam, siyan desa na walu, berkunjung tu Huriamon, mabuan barita nauli, las ni roha, tutonga-tonga ni Huriam, HKBP Yogyakartaon. Songon na masa di hami, di bagasan tikion. Atong alay Jahoba, husobahami maguarmo na marmuliay, sesa madusa nami, di bagasan Kristus Jesus, martangia kami Tuho. Amen. Huriani Tuhata, adorang sota pasahat peliata, nagabe ayat peliat dihita, imasian 2 Korintus bidualu ayat 12. Ay molo adong riko ni roha, halasonoto do nadapot, datung salpu sian nadapot. Imahata ni debata atong tapuji ma, debata marhite deta nomor 450 ayat sada, dohot udut na huhu tapasahat ma peliata. Sadaku ala umuli,
Tatangya koma piliata tu debata martangiang mahita. Ale debata amanami na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhur si lehon-lehon na denggan. Dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasahatami masian na nilihomi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparhasya kami pilihanon. Patimbulhon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam utadahami gudang ni silihon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami maduk mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami na di banua gijang say pinarbadia maguarmo, say ro maharajawmo. Say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Leho matuhami sa daryon hanguluan siap hari, say sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Una kami togihon tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama hita. Disondakon Tuhan de batama bohina tuhita, jala asima rohana midahita. Didopakon Tuhan de batama bohina tuhita, jala dipasorhon madamena tu toditabe. Amin. Horas madihita sa luhok na. Langsung pulang kami.